Romanos, 12-nïr jalja. Ukhamasti munat jilatanaka, Diosan khuyapayasiñap laykuw achikt'apxsma, jumanakpachpay jakir waxt'äwjam luqtasipxam, qulläna, ukhamarak Diosar kusisïkir luqtjama. Uka luqtäwiwa chiqpach yupaychäwixa. Janiw jumanakax jichhapacha saräwinakarjam jakxapxamti, jan ukasti amtañanakam mayjt'ayapxam, ukhamat jumanakan jakäwiman sumäxañapataki. Ukat Diosan munañap yatiñataki, kunatix askïki, kunatix munkañäki, kunatix chiqäki ukanaka. Diosax munasiñapan iwxa arunak nayar churatap laykuw taqi jumanakar sapxsma, jan maynis jumanakpachpax jilankatap amuyasipxamti, jan ukasti, kunatix wakiski ukhamak amuyasipxam. Kuntix Diosax waxt'äwinak iyawsañamp chika churki ukarjama. Kamisatix mä sapa janchin walja chiqanak utjistuxa, janiw uka chiqanakax mä lurañak phuqhapkiti, ukhamarakiw jiwasanakax waljanïkasas Criston mä sapa janchirukiw tukxtan. Ukatsti, maynit maynikamax pachpa janchin mayar tukt'atäxtanwa. Diosax kunayman waxt'äwinak churistu. Kunjämtix sapa maynir churañ munki ukarjama. Ukhamasti, Diosatix jutir urut arsuñ waxt'äwi churchistu ukaxa, iyawsañasax utjkistu ukarjam arsuñäni. Mayninakar yanapt'añ waxt'äwtix churchistu ukasti, wali sum yanapt'añäni. Khititix yatichañ waxt'äwi katuqki ukax, yatichañaruy uchaspan. Khititix mayninakar ch'amañcht'añ waxt'äwi katuqki ukax, ch'amañchañaruy uchaspan. Yänak churirix jisk'ar tukt'asay churpan. Khititix sarayañatak uchatäki ukasti, wali amuyumpi saraypan. Khititix pist'atanakar yanapki ukax, kusisiñampi yanappan. Maynit maynikamax chiqpach chuymampi munasipxam. Ñanqha lurañ apanukupxam, ukatsti, aski lurañar katuyasipxam. Maynit maynikamax jilapurjam munasipxam, purapat yäqasisa. Luräwinakansti jan jayrasipxamti. Diosatakix taqi chuyma lurapxam. Suyt'añamansti kusisitak jakasipxam. T'aqhisiñanaksti llamp'u chuymampi mutupxam. Janipun Diosat maysiñ armasipxamti. Diosan markap taypin pist'ayasirinakar yanapt'apxam. Qurpachasiñ thaqirinakar sum katuqapxam. Uñisirinakamarux askimpiy uñjapxam. Ask lurapxam, janirak ñanqhachapxamti. Kusisitanakampix kusisipxam. Jachirinakampist jachapxarakim. Jumanak taypin mä amtanik jakasipxam. Jan jach'a jach'a tukupxamti. Jan ukasti llamp'u chuymaninakjamäpxam. Janirak wali yatiñanjamas tukupxamti. Janiy khitirus ñanqhat ñanqha kutt'ayapxamti. Jaqinak nayraqatansti aski lurañatak ch'amachasipxam. Kawkhakamatix wakiski ukhakamax taqinimpis suman jakasiñatak ch'amachasipxam. Munat jilatanaka, jumanakpurax jan ukhamat ukham lurjasipxamti, jan ukasti Diosar jaytapxam jupaw mutuyaskani. Qillqatax siwa: Nayaruw chiqapar uñjañax wakt'itu, nayaw mutuyaskä, siw Tatituxa. Juk'amp saskakiwa: Uñisirimatix manq'ata utjatächi ukaxa, manq'añ churam. Umat pharjatächi ukasti, um churarakim. Ajanupasti p'inqapat wilaruw tukuni. Janiy ñanqhampix atipjayasimti, jan ukasti askimpiy ñanqharux atipjam.